arkadaşlar. Kamera çok yakın. Biraz uzaklaştırın lütfen. Heh, iyi. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS Makarons TV'ye. Ben LPS Makarons TV'den... Niye LPS Makarons TV'yi doğru dürüst söyleyemedim? Her neyse. Adımı bilmezseniz size kızarım. Ben Bisküvi. Bugün sizler için harika bir video çekiyoruz arkadaşlar. Zaten başlığı okumuşsunuzdur. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama biz böyle bir yıl önce mi ne LPS Makarons TV'nin kanalında minişlerin hayvan hallerine bakmıştık. 1. ve 2. bölümünü çekmiştik. Ve bugün 3. bölümünü çekiyoruz. Hatta ben bile kendi hayvan halime bakmıştım. Pek beğenmemiştim. Ama her neyse. Bu ne? LPS Makarons TV şunu siler misin lütfen? Sil dedim. Bu arada minişlerin hayvan hallerinin 1. bölümünü ve 2. bölümünü görmek istiyorsanız arkadaşlar şuradaki i butonuna veya açıklamalar kısmındaki linke basarak o videolara ulaşabilirsiniz. LPS Makarons TV bile bile mi yapıyorsun? Ben gidiyorum arkadaşlar. Gelsin minişler. Peki tamam. Merhaba. Hoş geldin Simli. Nasılsın? İyiyim LPS Makarons TV. Tabii sana Gülsüma diyebilirim sanırım çünkü adını söylemişsin. Evet söyledim. Çok mutlu oldum. Aslında beni kelebek zannediyorlar. Kanatlarım yüzünden. Ama ben aslında bir Yusufçuk böceğiyim. Bugün Yusufçuk böceğinin fotoğrafını göreceğiz değil mi? Aynen öyle. Hadi yana geç de göstereyim. Peki. Pekala. 1, 2, 3. Evet, nasıl hissediyorsun? Bu Yusufçuk böceği mi? Evet. Ben kelebek olmaya karar verdim. Evet ben kelebeğim. Tamam mı? Şimdilik görüşürüz. Bu fotoğrafı da çekerseniz çok sevinirim. Ben kelebek olmaya karar verdim. Nasıl yani? Beğendin mi beğenmedin mi? İğrenç. Neyse sıradakini alalım. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. O yüzden sesim biraz garip gelebilir. Merhaba. bak Gülsüma hastaymış. Bak. Merhaba Gıt Gıt. Nasılsın? İyiyim ne olsun. bak yüzünde ne kadar çok şey var. Ne? Göz diyorum göz. Ha. Ben de diyorum yüzümde bir şey mi var? Neyse hayvan halime bakacakmışım. Evet hadi yana geç de göstereyim. Peki. 1, 2, 3. Tada! Bak. Şunun kafasına bak. Ne kadar da küçük bir şey bu. Kafası küçücük, benimkisi de kocaman. Bunun şimdi beyni falan da küçüktür. Şunun tipe bak. Azıcık şişko. Yani ben şişko değilim. Benzemiyoruz. Bence ben horozum ya. Ben tavuk falan değilim. Çünkü hiç benzemiyoruz. Bunun kafası küçücük. Bak. Gördüm. Neyse ben gidiyorum valla. Evde yapacak işler var. Herkes beni bekliyor. Hadi görüşürüz. Sıradakini alabiliriz. Hadi gel Mark. Merhabalar. Biz Miniş şehrinin en yakışıklı minişleriyiz. Ve bugün hayvan hallerimize bakmaya geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Gülsimacığım. Nasılsınız? İyiyiz ne olsun. Yakışıklı hallerimizin yakışıklı halini görecekmişiz. Evet öyle olacak. Yakışıklı halimizin yakışıklı halini. Neyse evet öyle olacak. Yani sen pek yakışıklı değilsin de ben yakışıklıyım. Muhtemelen hayvan halimde bayağı güzel bir şeydir. Uzun böyle. Hani belki de gözleri benim gibi parıldıyordur ha. Umarım bütün kız köpekler de ona aşıktır. Ego da tavanda. Pekala Mark'la başlayalım. Sen kenara geç istiyorsan Can. Peki geçerim. Pekala. Tada! Güzelmiş beğendim. Yani aynı bana benziyor değil mi? Baksana o gözlerine çok güzel. Bu mu o? Yakışıklıymış. Evet bayağı yakışıklı bir şey bu.
Teşekkür ederim. Yok, üstüne alınma, buna dedim, sana değil. Muhtemelen benim fotoğrafım daha yakışıklıdır. Yeter bu kadar Mark, değil mi? Sıra bende. Peki. Geç. Hadi Gülsüm abi, bir an önce koy bakayım. Pekala Can. Tada! Ben niye o kadar yakışıklı değil? Sen herhalde başka bir köpek türü açtın. Yoksa diğer fotoğraf mı benimkiydi ha? Karıştırdın sanırım Mark'la benimkini. Yo, karıştırmadım. Baksana ne kadar da güzel. Ama bu kemiksiz gibi duruyor. Yani kemikli. Sadece sanırım cildi gri renk ya, o yüzden öyle duruyor. Ben bu kadar zayıf değilim ya. Benim yakışıklı olmam lazımdı. Bu benden daha yakışıklı olamaz. Gülsüm ağacım, bence sen yanlış fotoğrafı açtın. Mark, hadi gidelim dostum. Görüşürüz. Yanlış fotoğrafı. Neyse, sıradakini alalım. Merhaba Süslü. Ay 2 dakika sus ya. Seninle bugün uğraşamayacağım. Tamam. Hadi bir an önce göster de eve gitmem lazım bir an önce. Toplantım var. Makyaj falan sürmem lazım. Hadi göster bakayım. Yani nasılsın? Hay LPS Macron TV'cim, ne dedim? Uzatma dedim. Anlamadın mı? Anlıyorum. Çok boş bir insansın. Yapacak hiçbir şeyin yok bu hayatta ama... Yani şu an alınmalı mıyım bilmiyorum ama... Alınma canım, alınma. Sen zaten boşsun. Neyse, ben fotoğrafı koyayım. Nasıl? Iy! Iy! Hayatımda bu kadar iğrenmemiştim. Iy! Kusmuktan yapılmış gibi. Iy! Benim böyle gözüktüğümün farkında mısın sen? Sen böyle mi gözüküyorsun? Tabii ki de değil. Hiç benzemiyoruz bile. Sen bizim benzediğimizi zannediyorsun. Bu fotoğrafı nereden bulduysan hayatımızdan çıkarmanı emrediyorum. İyi misin? Değilim. Şu çıplak şeyi görmüyor musun? Ah! Bu senelerde hayvanlar ne giyeceklerini bilmiyorlar. Ben gidiyorum artık. Artık buna katlanamam. Bu ne ya? Ay! Ay! Ama Süslü, çok kötü davrandın hayvana. Aslında tatlı bir şeydi. Sadece biraz sinirli duruyor. Ve çıplak. Ama o kedinin türü öyle ya. Sus! Peki, sıradakini alabiliriz. Merhaba. İkizler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz, sen nasılsın Gülsüm? Ben de iyiyim. Peki, gününüz nasıl geçti? Gayet iyi geçti. Hayvan hallerimize bakacakmışız. Evet, bugün hayvan hallerinize bakacaksınız. Hadi bir an önce bakalım o zaman. Çok heyecanlıyım. Ben de. 1, 2, 3. Fotoğraf biraz korkunç ama bağıracağınızı zannetmiyordum. Sanırım siz tepkilerinden anladınız nasıl hissettiklerini arkadaşlar. Biz bence diğerine geçelim. Niye ters gidiyoruz? Pekala, sırada Zoe ve Minka var. Merhaba. Merhaba LPS Macron TV. Özlettin kendini. Seni o kadar çok özledim ki. Merhaba Minka. Nasılsın? İyiyim, nasıl olsun? Merhaba. Kızlar, sizi şahane gördüm. Nasılsınız? İyiyiz, neler olsun. Minkacığım, hazır mısın? Evet, ben dünden hazırdım. Benle başlayabilir miyiz LPS Macron TV? Benim güzelliğimi görmek istiyorum da. Tabii ki başlayabiliriz Zoe. Hadi kenara çekelim de bakalım. Peki. Ah, seni küçük beyinli şey. Yana derken kameranın arkasına demiyordu tatlım. Buraya. He. Ah. Bu güzel ellerimle onu elleyeceğime inanamıyorum. Gel buraya. Buraya diyordum. He. Evet, başlayalım. Tada! Bir kere ben kahverengi değilim ki, morum. Sanırım üstündeki mor şeyden bir point
katabiliriz. Nasıl? Güzel mi sence? Oh, yani style'ını pek beğenmedim. Tarzını yani. Hiç makyajı da yok. Hiç hem de. En azından hayvan rimel falan sürer. Bu ne be? Çıplak çıplak. O da mı paylanço olsun? Sustum, tamam. Yani doğrusunu söylemek gerekirse ben daha güzelim. Hayvan halimde yani fena değil. Ama bence sen mor köpek diye araştırsaydın daha iyi olurdu gibi geliyor. Neyse Minkacığım, sıra sende sanırım. Hii, ben çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Acaba benim gibi pembe bir maymun mu olacak? Sanırım pembe maymun diye bir şey yok Minkacığım. Olsun. Normal maymun da görebiliriz. Peki. Ben de görmek istiyorum. Hadi açalım açalım. LPS Makrons TV. Bunun poposu var. Bunun poposu. Nedense hiç şaşırmadım. Herhalde komikliği de bu yüzden geliyor. Pekala, sıradaki ikilimiz gelsin. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz küçük beyler. Nasılsınız? İyiyiz, ne olsun? Ben de çok iyiyim. Çünkü bugün tam 5 tane dondurma yedim. Ve 2 tane simit. O yüzden güzel hissediyorum. Nasıl yani? Sadece bu kadar mı yedin? Hayır canım, bunları 5 dakika önce yedim. Yoksa bugün pastırma yedim, mantı yedim, dolma yedim, sarma yedim. Daha sonra efendime söyleyeyim börek yedim, kıymalı börek yedim, peynirli börek yedim. Daha sonra annem bana çok güzel bir salata yaptı. Bir de mantı yedim. Bunu demiş miydim hatırlamıyorum ama evet, mantı yedim. Pekala, sanırım bu kadar yeter. Aslında daha az yedim. Birazcık daha fazla yemek isterdim ama LPS Makrons TV buraya çağırdı bizi. Sen nasıl hayattasın? Hadi bakalım. Kimle başlayalım? Benle. Lütfen. Peki Kirpicim, senle başlayalım. Tada! Aynı benim gibi şişko bu da. Nasıl yani? Şişko olduğunu kabul ediyor musun? Sen hiç beni gördün mü? Sence aynaya bakıp her gün ben çok zayıfım mı diyorum zannediyorsun? Yani... Dikenleri de bir güzelmiş. Aynı benim gibi şişko. Vallahi beğendim. Sadece biraz korkunç duruyor. Ama onun dışında bir şey yok. Beğendim. Tamam, sıra bende. Ay, o kadar yedim ki gidemem, düşüp duruyorum. Vallahi kusacağım. Hani hiç yemedim demiştin? Yani kahvaltı olarak çok yedim. Onların hepsi kahvaltı mıydı? Nasıl yani? Sen kahvaltı için ne yiyorsun? Rafadan yumurta. Hadi açalım. Tada! Benim şu an zaten biraz midem bozuktu. Daha çok midem bozuldu. Ve zaten zürafa kadar bir bedenim var. Allah Allah. Herhalde dolmayı sevmiyor. Sarmayı da sevmiyor. Allah Allah, ben bununla arkadaş olmayı bırakayım en iyisi. Neyse, görüşürüz LPS Makrons TV. Görüşürüz. Pekala arkadaşlar, geldik bugünün son hayvanına. Merhaba. Balayna, hoş geldin. Hoş bulduk. Sen sanırım mini şehrine, yani mini halimize yeni katıldın. Evet, öyle oldu. Hatta benim açılma videomu şu iyi butonuna basarak bulabilirler izleyicilerimiz. Bir de linkini de aşağı koyarız değil mi LPS Makrons TV? Pekala, yaptık. Oley! Bugün hayvan halime mi bakacakmışım? Aynen öyle. Oley, çok mutluyum. Hadi sağa geç de bakalım. Peki. Nasıl? Ne kadar büyük bu? Ve niye benim gibi bir yaprağı yok kafasının üstünde? Bilmem. Sanırım normal hayvanlar zaten pek minişlere benzemiyor ya, o yüzden herhalde.
çok büyük gözüküyor. Beni bile yiyebilir. Evet. Hatta benim evimden bile büyük o hayvan, biliyor musun? Mavi balina. Gerçekten mi? Yanına gitmek istemiyorum. Ama sen olsun. Ya of, biliyorum onun olduğunu. Ama ben o olmak istemiyorum. Hem büyük. Anneanneme benziyor. Okey. Neyse, ben gideyim. Yoksa bu hayvan beni yiyecek. Ama sen olsun. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım 3. bölümü de beğenmişsinizdir. Hayvanlar pek hayvan hallerini beğenmedi. Ama bence çok güzeller. Ya LPS Macross TV, tamam yeter ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. LPS Macross TV kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapat şunu. Tamam. Tamam dedim.